Tini ang kok lob mani puilawo ani nekle oklarona khulumka ang bai baksarok bai yakba yagrumka ani na khitunai cherau rokna shurika ang tabo ani wanchukma bai suinai khumbar na lawai koklop tangsar lawai khanarna koklopni mungka naithok khumbar suikha Torun Bikas Tripura o naithok khumbar nini tumung jora rokna ano ramsaro diba angbo nung hai khum pere ni muchugu angbo nung hai khum motung ni muchugu lam kore yo pere goi motom jiji khalaye angbo tung ni muchugu nini jora rokna ano ramsaro diba nini botino longlai yoi bosu toksa tau miliro kha sangai tonglai kha angbo nung hai ani botino ro ni muchugu nobas sisi sigoi phaikhai nini bakhai motongoi phaio bosu toni tungtholayo nini jora rong ano ramsaro diba jottono khulumkha ani koglop irma thaka